Lakon kena. Ora nyawi arè pola budi ngecat. Ada. Neng. Nah. HP-na gong-gong ngambil tang sahabat. Kamu nomor? Apa lu? Halo, assalamualaikum. Kodhu kerja ini. HP dulu. Sopo iki? Yo, sopo iki, Rek? Arè, arè, arè sapa? Arè lambâ' rowa. Sopo iki? Kok gak jelas banget. Iyo, Mas. Sampèyan iku sopo? Sopo? Sopo jâ' rowa. Bânnè. Engko' rè sabit kakè lambâ' rowa, sè nyama Bu Siri. Ta' enga', yâ? Oh, sampèyan Bu Siri, Mas. Aku kok gak ngeliat kamu, Mas. Sampèyan toko ngendi? Telepon siapa, Bu Siri? Masang posang, pegel. Tak tahu, ya. Tangan celambur, ya. Coba aku orèng laèn, ya. Pola kèng anu, ya. Pamloppo pola. Halo, Mas. Bânnè tekko' engko', engko' Bu Siri kajhângaghi lambâ' rowa. Tekko'. Iyo, Mas. Saya ngerti. Sampè' toko endi, kok gak ada kabarè? Tekko' polè. Engko' Bu Siri, Bu Siri ghuwâ. Ta' lu ngartè, Bu, lu. Tora, Kangkong. Mulai, ya. Nah, lakon apa ya, kayak tontu. Mulai kira apa? Kayak dua.